Obat batuk kering tradisional. Batuk kering sendiri merupakan batuk yang tidak menghasilkan lendir atau dahak. Ada beberapa hal yang bisa menyebabkan seseorang mengalami batuk kering, mulai dari alergi, flu, merokok, polusi, terpapar debu, hingga gangguan medis tertentu, misalnya naiknya asam lambung, asma, dan sinusitis. Namun dalam beberapa kasus, penyebab batuk kering pada sebagian orang masih belum bisa diketahui secara pasti. Adapun cara penanganan batuk kering dengan cara tradisional, diantaranya adalah yang pertama menggunakan air garam. Berkumur dengan air garam menjadi cara alami. Selanjutnya untuk meredakan batuk kering. Meski terlihat sederhana, namun cara ini mampu membantu menghilangkan rasa gatal di tenggorokan yang menjadi penyebab batuk kering. Campurkan 1/4 hingga setengah sendok teh garam ke dalam 1 cangkir air hangat. Anak-anak yang di bawah usia 6 tahun tidak dianjurkan untuk menggunakan metode ini sebab belum dapat berkumur dengan baik. Cara yang kedua yaitu dengan nanas. Buah nanas dapat dijadikan obat alami untuk meredakan batuk kering. Zat bromelain di dalam nanas diduga mampu melancarkan membantu mengurangi batuk kering. Meski demikian, belum ada bukti medis yang bisa membuktikan yang baik karena dapat mengurangi gejala berlebihnya asam lambung dan meredakan gejala flu. Namun efektivitas jahe secara klinis untuk mengatasi batuk kering masih perlu diteliti lebih lanjut. Jika Anda masih mengalami batuk yang berkepanjangan, bahkan tahunan atau lebih, maka saran kami sebaiknya konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia, melayani keluhan batuk kering dengan cara herbal, sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau XL 0838 4220 7639.